ìyá mi ló bí mi bàbá mi ló bí mi fún ẹ kí mi kórí mi sí wú o nítorí náà okun onígun kò má níbi tó ti wá òye àsìkò tó mo gbórin ewì dẹ́rùwà òjòkó agbẹdúdú orí òkèlè àkùkọ gàgàrà kì í kọ lẹ́rùwà àgbẹ̀ ní dájà wọn àlùkò a sì dátọ̀ lọ́sà lékeleke gbàràǹdà òun ní dájú aṣọ funfun ọmọ agbẹ́rẹ́lẹ́ lọ́ọ́ dáró àlùkò ńrẹ́lẹ́ lọ́ọ́ kó sùn lékeleke gbàràǹdà ńrẹ́lẹ́ lọ́ọ́ kẹfun ọmọ gẹ̀ǹgẹ̀ǹgẹ̀yìn ọmọ òkè àdòrò gbèmí wúrò kélélé ọmọ wẹ́ẹ̀wẹ́ ọmọ onígbà poro ọmọ àdúróbọ ọmọ àbẹ̀rẹ̀bọ ọmọ àbọ̀ fọ́hùn ọmọ ọba ṣẹ̀kú níyàn ní èrúwà òjòkó nílé agbẹdúdú orí òkèlè òkè àdòrò gbèmí wúrò kélélé ọmọ onígbòdògì tó ṣeré níta ìyá ẹ̀ bíríbírí èrúwà òjòkó agbẹdúdú orí òkèlè ẹ̀ ǹlẹ́ o mo kí yín púpọ̀ púpọ̀.